Prabu suba nincap kepala désa Kelis. Kang boleh. Iya. Meh. Pekané cara pasar. Iya. Mula. Suud ngliwatin gunung, nepukin punyan-punyanan liu, ngebles lantas di peken, kadén nak désa, cara ngelebis di suara. Begitu kira-kira. Jelas. Dasar kulit ini. Saya masih sekolah. Ini baru. Jangan pornografi. Turun, turun, turun. Wah, ada apa nih, Kang? Apa lu bilang? Dia malah kenal, kenal. Ini cak mara ketemu ngajak cai. Cai dadi orang ngirawet mati bes-bes gitu. Udah timun biu. Ya, hei, zaman hidup. Hei, lawan jiwa kuat. Gitu. Dari orang di bebas gol. Udah timun biu. Siap. Ya. Ya. Lanang puniki mapakayun maparibasa, Jero. Ya, sapunika minggih mabangya titiang jagi mapramoyo. Suud mumpung céléng, jagi maposo terus. sapunika durus budal dumun. Akéh wénten anak istri sané prisa ayu. Perintah, perintah, yo. Perintah, perintah, yo, aduh. Perintah, perintah. Sing bisi mani perintah. Waduh, yang puniki wantah manusa. Bener, bener, bener. Pasti ada kena, ya. Ada kena. Orangnya bener-bener jadi normal. Ayo, orangnya bener-bener jadi normal. Sisi aku mau. Boya jasa punika, sesanan titiang dados manusa, wantah mangurip ring sang Prabu. Oh, lakar ulun ya. Kéné, salah. Lan pada metuh jani, kianak ngontoh. Nyén idup, to nyuang iluh, né mati tanem. Pas. Yén kéto, kéto. Pak Sekdes, sapunika dasar rasa titiang matur. Sakadi agni punika katimpa déning titiang. Titiang manusa, terus parang cerik. Yén sampun titiang milih sané mawasta pati, milih wong Klaran. Oh, kuliah alun ini. Ci matiné. Iya. Kok bangka sini, ya? Kok bangka? Hah? Orang né beda ci bangka né, I Radén Kertawati né, né mancep né ci. Loh, loh, jeroné bisa. Jeroné mancep, jeroné madué pusaka. Wah, wah, wah. Terima kasih, terima kasih, Pak Wilujeng. Utang-utang matang. Ini sebenarnya sing Lulur Bujang Déwa, ya. Atau lulur Baris Gedé, berarti itu sih. Komen ya. Ini nuwun. Ini nuwun. Ini ngapus. Masing. Nggak apa-apa, diizinkan. Ya, sarannya jangan ambil konten orang, ini sudah dimonetisasi. Karena iya, dulu nonton konten lo, dan apa dah. Coba caranya kalau dua, tapi isi komen, yang komen kecabut ya. Lo komen aja nih yang hapus, sih ya. Tapi isi komen itu apa ya, bisa bisa mending aja. Harusnya kamu. Tapi masih ayo nonton. Ini masih ada. Lalu video sih ada. Ya, ya. Lain loh. Karena udah gitu. Ya, udah ulin sing nganggo tripod. Kéné kan langsung. Nyoba-nyoba. Makanya kujang kok. Ada apa? Sira kabaos natak-natak. Sira. Nika kuasan jalan tanang tangkep kudus. Mangda tanang, mangda tangkep, mangda kudus. Berarti yang jadi pangan tangkepnya pas. Ya. Itu mah berarti kayak itu. Kayun Déwa. Kan kadi bénjong. Rumah kan ada. Tinggal aja bayar. Ada sing ngrungu, jak upload. Upload sih jak ngrungu. Ya ada. Bakso saya. Iya, minta maaf, aja Bapak. Yang patih pengabih Déwa campur tenas-tenas. Tenas itu. Ya, kan tadi kurang nasi, Paman. Anu sing kita. Apa? Tenang. Ayo, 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 sih. Ah, jadi. Ayo, jam 11. Mangkin titiang kadi mangkin, punapi winaya. Méweh titiang ngéka winaya ring Déwa. Titiang dados sami itu ring jagat Drapura. Tentang punika, aduh, sampun. Yang ngono makelo ada kamar, pinaka telik sandi. Apa ada sebab? Apa tahu nih, Suka itu kéngkén, nang sekarang atur. Paman dadi lek alit, lek tanam itu di Korepa. Apa nih, Bra? Asing aturan, asing undangan, apa diraka? Anu pengabis, anu asing undangan. Lan, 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 yang ini ngurus yang ini. Wong, ini kok dewa panjang, menjangkau itu sampun, sampun sunat saya. Titiang bisa rela. Yang ini yang ada gitu-gitu. Wong undang dipan, paman dari jelek tanah. Cecatu, carik, Pertamina. Onyang gaé lo, Paman. Lo tangkap hukum nih, jadi orang sengkong, orang sing hitam, kéngkén nih, kan? Bang, ibu malu begitu, saya paman di luar. Ah, hitung ibu sedang beranak. Ampun, sedang beranak besar. Hitung ibu sedang beranak. Hitung mungkin hitung banyak. Bukan harus aman. Bukan mau mana. Benar tidak, Malu? Langsung duel, lalu. Wih. Langsung duel. Iya, kan. Ada nak gitu, nak bagus. Apa itu? Yang bukan malu. Nah, iya, wong alasan jakul oleh muri. Apa? Yang muri. Bapaknya. Apa sakitnya? Apa sakitnya? Wéh, wéh, Kak, aku belum mundur. Paman Jepang dengan kebal Thailand. Nyén tanggung jawab? Oh, yén sapuniki wicara, anak lanang sané paling pondok kan pondok, mesti titiang sampai korban. Inggih. Adané, adané ikuré. Saking koré pondok. Ini ikuré, Pak. Yang itu beli harus kerja sama ya, ya. Nah, ini kan ya, ya. Itu beli, Pak. Ini jadi apa ini? Ya, kadi sapunika mati nyak anak ya. Lalu ini. Mangkin kadi nepek gunting. Pisan tepekan tak kalih. Oh, kan bungut kan lain sesuai nih. Apa sih ada? Pokoknya pun sing ngidang, Paman. Bukti nyata ada di apa yang lain. Napi buktiné punika? Oh, Paman ya, ibu yang ada. Yén ngidang, gelah makanan pun jegég. Jadi, ada asli nih. Yén ngidang, gelah makanan pun, Paman nyuang ibu yang. Di Facebook, di Instagram, kalau viral. Kalau aku, Apa ketagih surat tarik liu ada di Mentaung? Ingat dah, surat tarik liu. Kalau tarik di Bandung. Kurang ini mau. Nggih. Sing sana terima kasih saya. Jangan doakan. Apa yang ibu? Aku akan berdoa. Oh, iya. Oh, malah jangan ini sekarang. Isin panggilannya sampun mlebu lagi. Kaki ambil tiang ngajak, ngajak tolong. Nggih.